Ya, ya. Rumah je ék tu. Ya, ya. Ya, betul. Kan? Menurut até sabe lagu dah lepas satu sah hidup kaum kita. Ya, ya, ya. Lima orang yang izin Allah, alhamdulillah hidup kaum kita. Ya, ya, ya. Ilmu pengobatan perharapan. Tidak bicarakan pun itu baru. Ya, ya. Wah, dia paling teman kalau dalam kamu kita. Menyampai ayo pinang. Ya, tuan bunga di dalam taman. Supaya mudah-mudahan tu itu. Ya, ya. Alih mengkana ada sama jam, baru datang pun itu baru. Ya, ya, ya. Ya, itu kita mau lihat. Sijalin siat ngon dara barô. Iya, peureulèe siuroe. Ya, kan? Kadang soleh ureueng siat. Ibu, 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 ibu. Kadang soe peureulèe, aneuk siat ketika roh jemaah. Karena na batu juga soe jam. Weh, minuman ruki ngon saka. Iya, iya. Tapi meululu binai dalam lain banyak ruki ngon saka. Cuma lain-lain lo kumpul lo pegang. Itu dalam prinsip periksa. Ya, iya, iya, periksa. Kan? Bukan saya semua fikir yang macam di bawah dua. Iya. Oh, no, berapa mak kamu jamnya? Oh, no, beri wahai saudara. Benar. Ya, betul. Alhamdulillah, puja keu Tuhan nyang peujeuet alam langét ngon donya. Ya, ya. Allah nyang peugöt uroe lawan ngon malam, nyang peugöt sinyak agam lawan ngon sinyak dara. Wah, itu ya. Oh, nyang peugöt kafé lawan Islam laén nyan syeuruga nuraka. Betul, betul, betul. Até lheueh tapuja sidroe Tuhan nyang keujantungan seulaweuet tabah. Ya, betul. Nyang meuseulaweuet keu Nabi Muhammad nyang geubri syafaat lam padang mahsyar. Betul, betul, betul. Lheueh keu Nabi teuma keu sahabat dan nyang meuhat keu keuluwarga. Lheueh nyan saleuem keu gurèe nyang bri ileumèe di dalam dada. Lheueh nyan teuma ngon keudu peupanyang umu meunyoe mantong na. Sidroe teuk taulang teuma ngon buku peuluwah buku meunyoe hana na. Uroe dudoe nanggroe akhirat peureulèe meusapat nyang dalam syeuruga. Neupeugah meunan lôn treun di rumoh bajée poh 8, meunurot lôn tuan nyoe sarat karab poh 12 ka. Pakon kira toh teungku jibilang peue na halangan bak jalan raya? Hana. Meunyoe ngon kamoe teungku meubisan nyan beuna seumayang beuna puasa. Ya, jakeuet beudiboh, fitrah beudibi, beudiék haji, oh na kuasa. Alhamdulillah. Tidak ada baru saya boleh bunuh, kamu bunuh saya sampai tegak. Ya. Sabab meunoe teungku. Meunyanyi awai lôn barô teumpat keunoe, meunoe hai uroe mangat soe teumpat dia. Hai, kau buah, kau. Anak beuleh meunoe, keupeue jih na HP bayar roh hana na halom ngon udara. Hana neublok pulsa nyang meuhai keu nyang murah neublok ngon jén malom dua krek apa. Nyan hana jén dua pulsa meuhai keunoe HP-HP nyang murah nyang payah. Meunan. Pat pulsa, habéh pulsa ureueng bangon ni dak pun buka meuhai HP kuah-kuah. Nyoe inoe uroe barô linto neuba. Oh, ya, ya. Ya, Allah nilai bak ulôn tuan, jinoe pakriban bak ulôn teuka. Oh, meunan ulôn bong. Neupeugah bunoe keu buong jaroe. Keu sinyak peutroe ka lheueh neuba, kan? Ya, ya. Nyan. Ho ka teungku tuha lapan nyoe idang neupeuriksa. Ya, ya, ya. Nyan, mam ya na dua idang dan nyang ucapkan dari mulia. Ya. Mam ya na dua idang nyoe peuribang nyoe mutiara. Ya, keu meunan jih bèk peugah nyoe jih. Sabab binéh gampông nyoe nyan toe binéh jalan. Timoh bak Hasan sibak dua. Ya, tinoh di pula dalam blang nyoe, tinoh gampông nyoe toe binéh jalan. Hana lé bak Hasan huköm lagoe nyoe. Ya, hana lé bak Hasan. Nyoe pula gampông di dalam blang pula itu. Bèk na bacut beungèh lôn di teungku agam teungoh malam lagèe teungku. Nyang moh enteng. Boh? Ha, meunan, di pala meunan. Mana teungku? Ha. Di laban di pantai Labu, di ujung saboh blah dua. Ya, ya. Lôn balek ragam lôn buka buhu adak bak pintu ronde dua. Ya, ya, ya. Ia kong kerja nanggroe lôn sukun aneuk buya teuh jangka mulia. Ya, ya. Akan ngon uroe rindu hati rindu lôn. Ha. Akan kesuun kepada dinda. Ya, ya, ya. Oh, ya, oh, peukeun, bunoe neupeugah keu masalah HP, kan? Ya, ya. Kalau binéh tu ureueng keumawe, kalau binéh ni ureueng pulsa. Kan hai dua ni dah ureueng meusaboh HP, kan hai sikit ureueng pulsa. Ya, ya, ya. Watèe teungku miss call nyang kami batri. Ya. Watèe ketika oke sinyal ka hana. Ya, benar. Nampak gaya dia lampu. Ya. Aku di Tuhan nanti dia punya mati. Kalau apa yang pribadi nah. Ya, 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 ya. Memang nak kerja nak bila tu kena, nak bina dua-dua. Awai ureueng inong tamong meunong keunoe. Jadi nyang bukan kacungan, bak ureueng rupa. Ya, ya. Geucok sidua ka roh ujan pilang, geucok silang ka tinggai kacamata. Iya, jaga. Geutrok juga tu bak semalam, bak ureueng rupa gadoh sudah. Anjing. Geutrok bak cuman, tu dah wayang timang, timang boh silak mata. Wah, ajuan trek tu di kan malam mumpok tiang cuma dia aja. Oh, benar. Abang nak betul, abang benar jalan. Alah, ya, sudah merok dalam kian. Ya, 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 ya. Sebab tujuan ureueng inong dia tak timang. Ya. Sebab nyan dilakukan. Cuma batu tipu. Kadang tipu keu teumanyong. Itu baru nyusul berarti nama. Ayo, hai, kana meutuléh. Abang Mirdan nama panggilan. Kan? Nur Asiah nama ibunda almarhum. Ya, Allah. Doa kalimat Tuhan, surga lapan pintu terbuka. Itu ada, bro. Amin. Nama bapak apa? Bapak Zulfikar nama di ayah. Asai wilayah di Mutiara. Ya, ya, ya. Sebab awaknyoe keunoe geulangkah, guru mak ayah. Pasangan dari sini. Yang banyak dari sini, ya. Saya lagi doa kalimat Tuhan, dua pemimpin hidup bahagia. Dua, alhamdulillah. Tuhan, hidup bersyukur dalam rumah tangga. Amin, amin. Allah, macam Tuhan, nyoe pun ujok dalam kamu. Lanjut, dia, ya, ya. Ada orang turun dari luar. Macam tu, nak dia tamong dalam motor, dalam motor, kat tamong dalam. Aja tamong barang kau lagi, mana tu hotel. Okey, okey. Buka. Cuma nyang masalah nyang peugah bunoe hana jaweueb lom. Teuma droe teumanyong bak lôn tadi. Teuma droe teumanyong di kawan droe. Jeuet, nyang dua kali jeuet. Dak baru droe mungkin dah nyang meumupuk jaroe tadi. Teuma sa. Ai bagi dia buku hati masa belajar. Menang dia. Ya, betul, ya. Saya bukan awak buku hati kamu agama. Nah, sabla can, bapu dia menang orang ngomong. Iya, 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 pura dia, bapu dia lagi jago dah juara PKK. Iya, anjing dia pun kuat dia, sabla can, yang makan buku tadi. Anjing punya nunggu. Ha, jahat, apa menang? Lalu kemudian pun di kampung yang mereka. Buku teh pasti ku mereka. Kampung Malinto tu, oh, bang sekali deh. Ada di buku teh kamu di luar. Ada hana je di buku teh, hana je di jawab, yang lu layan, dia jawab ya. Ada kamu orang di luar. Ada pakai bahan baru. Oh, betul, ya, betul. Meunyoe jeuet nyan, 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 ho, nabi nama. Ha, ha. Sidroe ureueng geujak lam ukeue, bayang ka maté di dalam lembang. Oh, benar. Cuma meunyoe nyan ka jeuet ka bayang. Wajéb peurunoe atawa hana. Ngon nyan keu nyan mantong beujeuet dipaham. Nyan apabila seumayang meunyoe makna, nyan baru penting. Oh, bukan, hampir cuba, hampir uji nyoe muh murni ata keumbang. Ya, betul, ya. Ata ureueng inong ka peugah. Oka ibu, ureueng inong ibu ni. Tak ada dipakai muh Nabi dia tadi ni sekai. Ya, ya. Yang nak peugah itu dia laku ibu dia. Betul, betul. Dia peugah muh asli buat kita si muh dia. Ya, ya, ya. Dia peugah apa kata itu yuyuk dengan berat wajah. Berat wajah, betul, ha. Dia muh jadi pada itu. Pada itu, ya, orang lepas. Meunan ibu bantu bak soleh-soleh ureueng bèk beurangkat. Pakai budak Melayu. Ni hai tu wah buat tahun. Ha, ha, ya. Itu karena budak Aceh tu dari Aliun datang luar negeri. Nyan meuhai that. Bukan melalui Singapura. Ha, ha, ya. Ha, ha. Lepas mau meuhai tak ayu berat, tak ayu meuhai motor. Ha, ha, ha. Bèk dipikir itu baru lôn pasal lanjut bangun ayah pun dayah sama lagi. Iya, ya, ka nampak dah kalau. Begitu dengan ayah Nurmi dah haji dengan hormat ilmu agama. Ya, buah, buah. Cuma ada rekan yang berdagang terus Amerika. Alhamdulillah, buah dah. Apa yang dia doa sembahyang, doa-doa, ayat, rukun, ayat, ayat, apa yang dia doa. Nah, begitu mana ada. Dia yang doa mana, itu kamu itu ulama. Yang buah dah. Tapi dia buah fitnah, dia beri lagi kana kita. Alhamdulillah, buah. Nah, aku peugah baru dengan yang jadi dah dua, belum dah sai sama dengar. Aku peugah dengan yang dah di rumah pun aku yang jak lagi. Nah, malaikat pun aku peugah dia, dia kena umur ya, teman mana dari mana. Dua teman saya, betul, betul, dia ni macam mana. Dia pula dia nyan. Ya, kok kaya bukan hanya dia, apa dia? Apa dia? Sembahyang ngaji, bukan hanya gaji dia. Ya. Ya, betul. Dengan dunia biasa. Itu dah macam faedah datang. Derajat menang di bawah benar. Pertama, umur lebih berkat, hana bukan ada lagi sah. Betul, betul. Kedua, atra yang kamu dapat, makmum selamat akan nyesal. Ya. Baik sembahyang di lagu, sembahyang di pangkung, sembahyang di kejut, sembahyang di pekong. Kadang memang sembahyang ke tempat orang. Sampai 17 terpandang Tuhan dengan dua mata. Ya, ya, ya. Ya, kan? Sebab itu, Allah beri abang Tuhan pun na dalam balasan Allah. Ya, betul, Ibu. Orang siapa buat ini ganti betul ni? Hai teman saya muda. Oh. Oh. Yang muda baru. Apa yang kita dalam baru nama ni boleh ulang tu, pupuk yang dalam baru. Yang benar-benar pupuk kawin tau. Peukawén linto ngon inong tan. musik, upi ngon padé meugunca-gunca, upi ngon padé meugunca-gunca. Linto lôn han geutem, inong teuseue, Nyan, Bang. Hana biasa. Manyang dari Manyang? Ah, peukawen linto ngon inong Tiro, hana payah bloe bajèe ngon ija, hana payah bloe bajèe ngon ija. Maka hana tabloe di ija luwa, hai jih. Oh. Kamoe hana meucé. Inong Tiro, barang meutuwo hana mulia. Barang peue-peue meutuwo hana mulia. Ah. Peukawen linto ngon inong Sareh, sabe bak keudè mita beulanja, sabe bak keudè mita beulanja. Linto han geutem. Apa? Inong Sareh. Oh, pahe tu. Sabe jih watèe jagun kuah boh tila. Oh, maaf, ya, ya. Sabe jih watèe laén pih hana. Nyoe lanjut, nyoe nyang kaya apa? Peukawen linto ngon inong Laweue, peudara udeueng nyang that kaya, peudara udeueng nyang that kaya. Tapi ubah beutôi. Hah? Beutôi juga. Apa tu? Linto han geutem ngon inong Laweue. Apa? Jitem madeueng. Nah, itu. Dua. Oh, ma. Jitem madeueng. Apa dia dah? Dua. Hai, konflik beragam. Oh, ya, ya, ma. Oh. Ya, benar, benar, benar. Peukawen linto ngon inong Lumpu Tueng, jarang tagun buah daleja. Ka linto bah geutem. Ah. Lumpu Tueng. Ya. Peue nyang geuyue hantom di. Peue nyang geuyue. Peue nyang geuyue hantom di dawa. Nyang meunoe, nyang meunan kon, nyang peugah peue-peue nyang hantom dawa, hantom dawa siat lôn. Ya, nyang meunan meunoe nyoe. Bukan saya nyang bikin tiong ateueh kampung ni peugah haba. Nyoe bak malam phon nyan puwoe sabon ngon halwa. Malam keudua eungkôt seurée, malam keulhèe nyan eungkôt di dalam. Nyoe malam nyang keupeuet nyan ka jeuet seurée keumau. Malam keulimong eungkôt raya. Malam keunam eungkôt keuleupoh, malam keutujôh bungkôh ija. Bumoe aneuk keuneuk tito lagèe bak rumoh dalam paya. Bumoe aneuk keuneuk cicing lagèe bak tieng bak mulia. Ai, itu hai lam dua kabeh beurasa dong tu maté. Ai, itu baru bujoh pi, pi, sampai ngon rumoh tangga. Jameun gaya ayu bagah bungon kuah di pai-pai kata. Ikut di lamun di lewat iku nyak payah bungon di dalam ta. Okey, berjuk. Ya, ya, tu. Tak apa, mesin dia dah kira pak ureueng nang dua beta cerita. Bèk peugah-peugah bak ureueng laén, cuma keu dibukin jiwa ngon sa. Ya. Ureueng nilai bak ureueng tuan jinoe bagi bangat buka, tapi tak banyak. Oh, na lo. Sayang, kamoe bingung, watèe uji Atika. Nah, dengan aneuk masa jameun, masa jameun, duduk di rumah. Ya, ya. Ibu kujek aneuk ibu sulung, oh, ibu ngon bahagia. Ibu kujek aneuk asal mangat, ibu selamat beri bahagia. Kadang aneuk gata kali lakoe keudeh rantau mita beulanja. Ya, ya. Tapi aneuk muda rantau pikir ngon muda-muda teujaga. Bukan aneuk terkadang lakoe orang-orang asal tu. Meutuah dah, tu. Kadang tidak di beragah hoi di lakoe beuna teujaga. Nyang hana idin bak lakoe ada bak mak nyoe. Lanjut, dari dah. Beutôi kata wajah sawa ayah ngon mak. Bukan alah hana baca lagi satawa kubong jaroe hana sapeue. Lepas na dari na gejok lé mak ai sini, sini semua. Tacok lé jinoe jeuet keu pusaka. Bukan teujaga malam ngon uroe. Tacok lé bonyoe gara meukarat jeuet tacok malam payah. Ya, ya, ya. Gejok, gejok, gejok. Oh, anak tu boleh jawab, oh. Alah, hani gata hai insan bacut urusan mandua gata. Kadang maté mak geuwoe bak Tuhan, tetapi kapan taboh. Uroe mak muka ngon ibai lé tanyong. Ulèe mak bingung geuh di mata. Peue ada nasi nyang saboh beulangong. Ya, ada aneuk inong, hana ba, hana mulia. Kadang ka lupa. Ka lupa ngai lakoe apa dia tahu. Haba lé Tuhan. Inoe pakiban bak ureueng tuha. Inoe nyang ka payah. Sebab na acara. Sabab na acara, preh tari adat perempuan. Cara preh adat, adat Aceh geupreh di Johor Baru. Hoka pemusik. Di sabab na acara kan perempuan. Ya. Dara barô. Dara barô tu saboh. Ya, buat kursi, buat kursi, hoka, pedang piu. Kan?